teman-teman, balik lagi sama saya Kalinda Pradipa. Hari ini aku mau unboxing topi bunny. Ini dia topi bunny. Ini topi bunny. Jadi ini tuh caranya tuh kita pakai. Jadi kita pakai ini kan kayak gini. Terus nanti ini, kayak ini kita tekan. Jadi itu bisa gerak ya, karena itu kayak empuk gitu nih. Habis pencet nanti ini naik nih. Kalau dipencet, kalau nggak dipencet nggak bakal naik. Dan aku lagi nonton ini, aduh maaf, BTS. Hey guys, kita unboxing, let's get started. Kita main. Kadang-kadang di sini tuh ada mata, ada mulutnya, ada telinga dan ada kakinya. Jadi ini tuh lucu banget. Jadi kita untuk main, untuk dia main-mainin terserah sih. Terus nanti ini kita bisa pencet ini. Maaf kalau aku nggak fokus sih, aku nggak terang gitu. Ini lucu banget. Jadi topinya tuh di sini tuh nih, untuk jelasin, jadi di sini tuh kayak ada keras-keras. Ini juga lumayan nih, ada keras kayak balon gitu. Nah jadi di balonnya tuh cat tuh ini bakal gerak. Nih. Jadi bakal bergerak, jadi kayak kelinci ya. Jadi kayak kelinci sedang gerakan telinganya. Harganya 60.000 aja. Beli aja di Tokopedia. Itu lucu banget. Banyak sih di Shopee, kayaknya ada. Di Shopee Bukalapak ada. Lucu banget. Udah cute banget yang tuh ada bani-baninya gitu. Dan dia enak banget. Jadi kayak kelinci yang lagi sedang naiki telinganya gitu lah. Jadi kayak lucu. Aku mau ambil main-main dari benerin konten. Jadi ini tuh aku tuh datang paketnya tuh sebenarnya pastinya udah lama, tapi datangnya tuh baru kemarin malam. Kalau nggak salah dia kemarin malam. Jadi detailnya tuh kayak gini. Jadi kayak gini. Aku juga punya ini nih. Aku adalah speaker. Dan nanti kita bisa lihat ada speakernya di dalam dan berisik banget. Sini juga ada beberapa pilihan. Aku tuh yang hitam, ini ada hijau, ungu, merah, dan putih. Orange. Oke, tentang apa? Aku lagi nonton dulu. Jadi kita coba lagi ya. Ini kan tersebut. Dan ini lucu banget. Jadi kalian jangan lupa beli ya di Tokopedia. Harganya cuma 60.000. Dan jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye.